Let me know Bu tene dúvida? Let me know Let me know Su tene Di mundu. Ora viva, ora viva, ora viva pessoal. É como é pessoal, é como é pessoal, nhos ser bem-vindo ali na Pode Sabe. Hoje convidado especial no tem Carter MC. Qual é? Qual é? Qual é? Nós está ali. Agora o movimento. Está ali, dentro de Ponta Gato, zona mais sabe que mundo. Tá bom, como que está? Ponta Gato de nós. É, a missa ali, bora lá. Cabeça na raiz. Mais um que nasce na minha, na minha zona, pessoal, ali na Ponta Gato. Carter MC, um artista. E hoje, se esse projeto se te concretiza e se te realiza, um parte é, é tem mole bastante. Sobretudo aquele mesa que nós ele foi ele que fez. Ou não, Carter? Certo, certo, Marcos. Só que aquele mês ali duro, agora, duro que está. Mas aquele está fazendo parte de, de, de trabalho, até. Yeah, Demora. Processo, processo foi longo, mas uh, não ali com o projeto tá, tá acontece. Não te agradeço todo o feedback que não tenho recebido. Uh, hoje não ali com o Carter MC para não conta ou fala um pouco de sua trajetória. Ele que tem um álbum que eu passei, que tem o nome Caminhara, e mais à frente eu te falo um pouco. Uh, mas gosto, Carter no Crepo Flano, uma hora que tudo começa. É, é, só, só de começar a falar é emoção até. Foi uma desde pequenote, queria acha música na casa. Queria acha música na casa, então de lá que tudo começa. Minha pai tocava uh, por ifla todo tipo de instrumento que tinha. Toca viola e baixo, uh, piano, ele tocava na bateria também. E na Portugal ele tocava na, na, num grupo. E até chega de toca com o Jorge Neto. Entende? Então ele lá que começou a ele a fazer cenas e tinha aquele tempo o Discman. Então ele arranjava um Discman com um escutador. Uh, então estava só na meio de branco. Ela, ele era guia turística também. Então, então está lá, então, ouve música. Chega um dia que um branco dá um CD de beat, com 5 mil beats. Tinha beat demais. Então ficando a pôr Discman, arranja a pilha, beira-mar, caça, beira-mar, caça, beira-mar. Então de lá, quem começa a entrar no mundo de música. E buscou de logo o rap, o pai sendo um, um artista, ele está fazendo diferente, diferente música, mas tradicional assim, e boa tchau com música na casa. E por que que começa logo com rap ou já tinha outros uh, antes? Antes de, de, de rap era assim. Então viva tinha uh, música que zomba, Cabo Zuki. Então rapaz que deixa aquele, aquele espaço para beat a arma toca com costa. Então lá quem te entra, lá quem te entra tá dá doce, doce, bam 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 bam. É por isso que fica com aquele swing, com aquele, aquele estilo. Então foi, ah, então se não experiente, então assim a fazer algum, alguma música naqueles, naqueles tipos de beat, mas, mas rap. Mas antes de cantar rap era na kizomba. Yeah. Aquela, é por isso que a minha é versátil. E qualquer tipo de beat que vem, gasta, mata, te chuta. E, e vou pouco escolher Carter como um nome de artista. Ei, que ele é mais um cena também, bué fixe. E, e, tem teu referência a Lil Wayne, então viu a Lil Wayne teu. Yeah, Até, então Lil tu Wayne. viu a Lil Wayne teu. Uh, e, ele, graças a ele também que, que põe mais motivar a fazer música, até. Foi sempre a seguir aquele estilo, aquele tonalidade de voz, aquele, aquele inspiração mesmo, até. Então ele é que, que tudo começa também. Uh, bo nascido ali na Ponta Gato, uma zona que, pessoal, se não reporta, é zona de artista. A hora que não te fala de Ponta Gato, não se fala de Quero, Carter ali não MC, tem tudo. não se fala de Cipei, não se fala de Jean Diferente, não se fala de Tati que nasceu assim lá. Não tem Anitta Oliveira Central, assim com nós. Eh, Filhos de Vinha Cabral também foi ali que, que começa, ali que surge um grupo de dança. Tem tantos outros grupos que pode faltar no nome ali, que é referência na, na Tarrafal, zona onde que Carter nasce. De que não, se bico centrado, pô, ele assinalaram lá. Yeah. uh, não, te lembra da primeira música, Carter? Minha primeira música tinha antena gravado na computador e todo dia eu pude falar do Bill. Yeah. Música chama Momentos Intelectual gravável, ele é bom, é na 2007. É na 2007 quem gravava aquela música ali. Nem que eu consegui lembrar a letra. E era que temática? Assim, É, sobre é, momentos intelectuais, então tudo que é cenas de atualidade, que é sobre a sociedade que está acontecendo, Mariaro, então a mim sempre também tem aquela parte de criticar o sistema. Se alguma coisa que ser raro, que ser raro, um gajo tá, tá feição, tá um dois coxos lá. O Então, bu ta fazer um rap com intervenção social. A minha Ainda rap, bu ta minha, faze, minha rap ti não ta fazer, é intervenção social. Mas de vez em quando não tem que ta fugir fora padrão. E falando esse fugir fora padrão, uh, hoje a música cabo-verdiana, sobretudo aquele que é feito para jovens, txeu que faz, que começa na rap, já começa a ta envolve noutros, noutros género musical, ta, ta explora outros, ta ses contributo. Certo, certo. E bate isso só te enriquece essa cultura ou boi que é mais conservador que tá achando que ela está estraga o movimento de rap? A minha opinião, da forma que tá estraga o movimento do rap, amor, e a nós não tá fazer música, e quem que tá fazer rap, se ele crê bem naquele mundo de rap, está lá. Quem que está fazer afro, zouk, e dancehall, que os outros estilos de música, se está ter rendimento, rapaz, nós dá culpa, e mim está nós traz. Nós traz. Nada contra quem que está fazer rap, mas me dá quem começa a cantar, nunca tive, como é que pode falar, aquele prazer de falar, ah, me rapper. Não, é meu músico, é meu artista. Então, a hora que ainda fala de músico, ainda fala assim, ah, ainda toca aqui um pouco de instrumento, ainda produz música, é, me videomaker, é teu coisa. Música te envolve que lá. Nem tudo, nem um pouco de tudo, não sabe. E boi é carpinteiro E também. me é carpinteiro e me é pintor também. Oh, não. Me é tudo. Até homem que pode depender sobre coisa. Se um que se terá, já automaticamente nós é obrigado a sair na zona de conforto para não bater em outro sustentabilidade até. Nessa andança tem uns mais de 10 anos na música, praticamente. É dura assim. Ora, se De tempo, pode falar, me tempo traquino. Yeah. Porque quando o traquino começa a cantar, me também está na CP. Eu tenho está na CP sempre, assim, não estou a trocar ideias, tem zig show. Tem vários rapazes que nunca estou conseguindo lembrar, mas mim estive lá até. Se hoje nunca estou na mercado, nunca sabe o que está falta, mas mais para diante ainda sabe o que está falta. Até, vou tentar consertar aquela parte que... Então ainda nunca descobri aquele que é segredo? A mim ainda nunca descobri, mas ontem estive na estúdio na Raça Mau com o LRMC, nós trocávamos duas ideias lá, então falei, mas dia que sabe de mercado, que sei que rapaz está fazendo, peligão, pe falar, ah, eu, rapaz está fazendo aquilo, faz aquilo, então, para na experiente logo, para agora, para na experiente. Yeah. E tem que tentar mercado, mano. Tem uma missão boa com música hoje, que você está fazendo. Está fazendo por amor, mas botar hoje mas também uma música é uma forma de botar um retorno positivo, tipo para ser uma fonte de renda para bom artista. Certo, é o que fala de música, também amor, também dinheiro, pô, botar paga estúdio, botar paga alguém para fazer o beat, botar paga vídeo para alguém fazer. Então é horas que vou falhar, então fazer por amor. Horas que vou grava no estúdio e um beat é 5 conto. Amor 4 ou 5 conto. Eu tenho que te fazer. É base de dinheiro. Gosto de coisa é base de dinheiro. E amor que tem de barriga. A minha amor que tem de barriga. Me ensinar a fazer música para uma área sem. A ambição é tiga lá com a música. É ganha com música. Nem sei, nunca pude falar, nunca pude. Exemplo, você está fazendo música, às vezes não pode que vive de música. Mas que música de vez em quando arranca um truquinho, tá compra um quilo de arroz, tá chegando para pagar renda, para comprar um dote para menino, um iogurte. E para bicho também para saber um gajo é swag também, tem que estar à vontade. Se não está fazendo música, não está querendo para música não. Nunca também fala assim, ah, não fazer por amor. Yeah. E onde está amor, dinheiro tem que estar gosto. Aquele é que é segredo. Ano passado, eu uma matéria na Deixão Sabe, no que está falando Carter, MC, trabalha de dia para pôr comida na mesa e de noite para pôr música na rua. Essa frase te identificou? Te identificação. Para morrer de zero, não está na carpintaria. Yeah. Está na oficina, está sapa pôr, lixa pôr, fazer mobília. Então, aqui em casa, vende em banco, está toma, está sentado frente do computador. Lá está fazendo as demos, lá está inspira, lá às vezes não te dorme 4 horas madrugada. Se você te edita um videoclipe, eu vou cansado. Às vezes tem. Às vezes está mas com o computador aberto na tenda exporta um videoclipe. Tá entendendo? É complicado. Mas ainda você nesse labuta e. Modi ki bu ta oia bo di li 5 anu? Bu ta oia ma inda bu sta nes labuta di buska pa un lugar na nes palku di, di mundu di múzika Kel undi é ki, sertu. undi ki bu ta oia só susésu, só ritornu i tudu kel isforsu ku faze uh, sa ta dau, ta dau ritornu ou bu ta odjau na mesmu luta di ter ki faze otus trabadju ki é normal pa, pa bu poi kumida na mesa? Dja N ta xinti obrigadu a, a, a sai di kel zona di konfortu ki N sta. Dja N ta xinti obrigadu a, pa N fla ma N ta vive pa N, pa N faze múzika. Alvês múzika ta da, alvês múzika ta da. Ta fladu é sórti, má alvês é ka sórti. Tudu ten se ténpu. Dja bu ta xinti obrigadu a, a ba faze un otu kuza. Tipu, N sa ta faze kel kópu li, nton kel kópu li ningen ka sa ta kunpra-l. Nton si N atacha un, un telekumandu ki algen ta uza sénpri pa pa fitxa un, un séna, N ta aproveita, N ta ba faze kel telekumandu, N ta bende, N ta ten más, más rendimentu. Ntende? Ten ki ten uh, atenson a merkadu, kuzê ki sa ta iziji, ki ta Exatamente. pididu, pa bo bu sabe modi ki bu ta puzisiona pa bu ten retornu. Exatamente. Pamodi, kuzê, últimus tempus li N faze un múzika ki txoma É Marketing. Yeah. Nton, se N oi na Facebook ta podu É Marketing, É Marketing. Nton, Surgi ideia di faze uns múzika é marketing. Nton, lansa kel múzika la é marketing mi ku El Sanches. Nton, kuzê ki kontise? Kel múzika la tive más, más aderênsia ki tudu kes múzika ki el lansaba antis. E bué da kliks, e mutu algen ta fla, yo, bon son, bon son. Má kes, kes midjór son, é la tras ki sta. Má ningen ka txiga pa fla, yo, Carter, bu lansa bon trabadju. Pamodi kuzê? É kel ki kredu, é kel ki públikus krê, é kel ki sta na moda, ki nu ten ki ta larga. I mi gosi pa N fla ma N ten da ma N ta kanta, da ma N ta repa atoa. Kela ka sta na moda. Kuzê gosi é fási fási, é diskartável, é kela ki kredu, é kela ki N ta fase. N ka ta ben konserva nha kabésa. Se é pa bende, nu ta bende, nos tudu nu sta li pa nu bende. Então, bu kre ser komersianti di empresário. Komersianti, komersianti empresário. Yeah. Uh, ora ku ta fala de temáticas e temas fortes ki bu faze, ki bu fla, ma se calhar ka dadu kel atenson ke merece. Nu ta recorda di Horas ki Lembra. Horas ki Lembra é Horas um ki tema ki bu Lembra lansa. é un di kes midjóris múzika ki bu pode fla lansadu na 2022. Ten, ten Horas ki Lembra, ten Indiê, ten Nhabu. Kes múzika la i si públiku sta la na kaza, bai obi kes múzika la, mensajen, temátika, tudu kes la. N ta spera ma nhos ta gosta. I pamodi ki ka txiga un milhon go? E ka txiga un milhon pamodi N ka sabe kuzê ki sa ta falta. Se dinheru ki N ka sa ta invisti, se apoiu ki N ka ten kuzê, ma parse-m, parse-m é dinheru. Pamodi N ta lansa un múzika, Alvês un anu ka ta konsigi txiga 100 mil. Alvês nen simana ka ta konsigi txiga 10 mil. Gosi rapaz ta lansa un múzika nun simana dja sta na 300 mil ta bai. Ta fla, uau, kuzê ki Carter sa ta pasa? Na, na kel situason li, kuzê ki Carter sa ta, sa ta faze pa, pa, pa múzika sa ta anda? N ta para, N ta fla, bon, se pa kunpra. N ta kunpra tanbê. Ah, nton bu sa kre fla ma ta kunpradu vizualizasons? Ta kunpradu sin, ta kunpradu, ta kunpradu. Rapaz la na kasa so pa ka nega ma ma ka ta kunpra views. Nhos ta kunpra tudu, maioria di nhos ta kunpra views. Pamodi bu ta oia, bu ta oia logu ki bu lansa un múzika, un izénplu, ta sta 2000 views. Bu ta sai, bu ta torna entra, bu ta atxa 10 mil, 50 mil, ta bai si, sima ku ta fai transferênsia. N fla, É gravi, mo. É gravi. Ma ami N ta konforta ku nha poku views. I mesmu sen views, N ta kontinua ta anda, N ta kontinua ta faze nha trabadju. Po views, é, izénplu, ken ki ten más views ki sta na topu. Ma alvês nau. Alvês é ka so views. Alvês trabadju ki sta li nos, ki sta li dibaxu, ki sta faze bon trabadju, pa é ka so mi. I óras ki N vira pa tras, N ta atxa rapaz ki sta más, tipu, ki sta na kel nível más baxu ki mi. Mi N ka sta na kel nível altu, má N sta nun patamar ki N pode fla ma mi N ta susti kualker, kualker algen ki ben. Kualker rapper, kualker múziku, kualker produtor ki ben, ben tenta dizafia Carter, Carter ten un bazi la sufisienti pa susti, pa nada ka diruba-l. Uh, tendo esse potencialidade e bu ta acredita na bu talento e na, na coisas que você ta fazer, mas pode se ta tinha melhor visualização, melhor resultado, melhor impacto. Uh, sei, pamodi então que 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 isso acontece? Ah, como que ele nem mim que se consigo respondeu. Que de coisa que só ta matuta para tentar responder. Yeah. Se ali ta matuta para responder minha cabeça. Pa responde nha kabesa kuze ki sa ta falta, kuze ki Carter meste faze más. É pa N skreve más ben, é pa N faze más beat, é pa N grava más son na midjór stúdiu. Pa nen sénpri é grava na midjór stúdiu, faze midjór beat na midjór beatmaker, faze midjór videoclip na na midjór video videomaker ki ten. Alvês é ka kel-la, alvês un sinplis toki. Tudu ta muda. Yeah. Mas aquele toque igual quem quer sabe, igual. Aquele toque. Aquele segredo, aquele segredo. Quem que tem aquele segredo lá na Quem casa? que tem aquele segredo lá, deixa um, um comentário ali debaixo ali para falar, para poder saber o que é que será. Uh, o último projeto musical vem com o nome de Indie. É um EP. É um EP. E é antecipa o álbum. Antes de não ir para o álbum, falando desse, desse projeto Indie, o que está, o que está lá e qual que foi esse propósito para construir? Yeah, Indie é, significa independente. Independente quer dizer, mim só, sem ajuda de ninguém, para fazer qualquer tipo de trabalho que te envolve música. Gravação, beats e videoclipe. Entende? Então, sempre uh, me é independente. Então, foi ah, aqui tal fazer um EP que tem o nome de Indie, Independente. Onde que retrata uh, tema sobre mim, com minha mulher, que ainda tema Nhabu. Yeah. Eh, naquele tempo, minha mulher estava grávida de meu filho, Noah. Olha, a favor, papá estamos sempre. Então, uh, começa, prime, primeiro música é aquela. Primeiro música é, é, é chama Fim de Tudo. Fim de Tudo é uma música que grava com, com esse Júnior. É um tropa, real tropa ali de Somar. Um gajo que está suportando o trabalho, eu também está suportando esse trabalho, não tem boa conexão. Então, uh, tem horas que lembra, que é uma música que era para falar teu, para mora acontece cenas lá que era para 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 falar até. Uh, então, e aquela música lá, que as, uh, que as quatro músicas, põe quatro músicas, então que as músicas lá está disponível no YouTube. Uh, nunca querer falar teu de que as músicas lá, então te deixa nós bem bem apreciar que as músicas lá depois. Nós te deixa mensagem, mo que nós acha de que as músicas lá e e está mais cenas para bem também. Uh, e cena que está para bem é Caminhar, cá? O novo Caminhar, álbum. é que novo você trabalha. álbum. E antes de que ela, então, tem dois álbuns, então tem dois EP. Yeah. É Encomenda com Indie. Então, há dias me põe no Facebook, mas, mas tem dois álbuns, já lança dois álbuns, insa, dois EP, e se prepara um álbum para bem. Houve teu críticas. Que os veteranos, entre aspas, que era para veteranos, te, te falam, ah, mas antes de bu, de bu lançar um álbum, eu tenho que ter um EP só com o beat original. A minha cabeça fica cantando beat original. Beat de internet. É beat original. Que essa beat maker, você está para na internet. Esse cara cria. Tá entendendo? Então, é, é, é rapaz, não tem que te, não tem que te valorizar o trabalho de alguém. Tá entendendo? Se está lá, é para não apanhar, para não cantar. Que tem nada a ver com fazer. Se vou fazer que é copo ali, mas antes de vou fazer que é copo ali, aquele material vai ser feito. Então, aquele material é caribo. Então, eu nunca pude falar, mas, mas não está sendo uma cena merinosa original. Não tem? Uh, Mori que botou hoje panorama musical hoje na Cabo Verde, a indústria musical, você está já favorável para tudo, você está já uh, para a elite em termos de, ao que tá fala de eventos, de palcos, uh, está aberto para tudo e qualquer um, ou tem certa seleção para que ela aconteça? Uh, Qual que é o pensamento sobre isso? Tem certa seleção. Tem certa seleção para mora. Quem que se trabalha mais que tem mais views, que tem mais contacto, que tem mais conexão, que está no festival. Ou tipo a Conizé. A Conizé está na tudo parar aqui tem. Põe te trabalha, e tem contacto. Então, a mim aquele contacto que a Conizé tem, para não ter nem ser um pouco, nem ser um terço. Para não ter, para estar no mercado, para estar no tudo palco. Para não ter que pisa tudo palco. Yeah. Não que trabalha para produtor, chega na minha fazer Carter, botando talento, e querer pôr naquele palco ali. E, pá, e que tem, que subir tudo o palco e, e se cria um palquinho. Se cria um palquinho, Carter ia subir, Carter fazer bom show. E tudo show que ainda tem sempre um alguém que está te que está falando, bota bem longe. E não te acredita, mas está bem longe um dia. Oji, oji bu ta é promotores pa faze un evento antes di selesiona artista, es ta djobe pa número di visualizason ki ta na YouTube, pa impacto e tudo mais. Si bu ka ten 1 milhon, bu ka ta bai. Si bu ka ten 1 milhon, bu ka ta bai. Alvês nen ka ta importa temátika ku ta kanta, ritmo ou mensaji ki bu ta traze na múzika, ka sa ta importa txeu. Ka ta importa. É más ku kel ki ta leba más públiku pa kel arena, pa kel evento. Exato, exatamente. Bo bu ta atxa ma bu múzika ku ta faze é ka un múzika pa sta na kes festivais? É, ami tudu kes múzika ki N ta, ki N txiga di faze la, tudu ta da pa toka na festival. Pamodi es, es ta, es, es ka ta txiga pa es oia kes mensajen ki sta la. Es ta ba djobe númeru di views. É kel-la ki es ta ba djobe. Nton, bu sta ta fla ma oji ma antis di, más inportanti di ki kontiúdu. É views. Sta vizualizasons. Vizualizasons. Kes views ki sta izajeradu na YouTube la. Exagerado, porque exagerado. Ma, mas alguns fake lá que é, que é normal. Bu ta, bu ta panha kes, kes maioria di views ki rapaz tene, bu ta tra kes orgánico, kes ki kumpradu, ka ta pasa di meu. Ka ta pasa, foi mi ki flau. Ka ta pasa. Isso que não ta fai teste. Ka ta pasa. Bom, rapaz, nhos ki sabe segredo, que ta fase, nhos flanu lá, uma carta que sabe, e que sabe. Que sabe, que sabe que segredo que rapaz ta usa lá. Yeah. Uh, mo que tu é Tarrafal. Tarrafal já foi tempo de teu dinâmica musical e criação. Uh, hoje está está aquele me, está naquele mesmo dinâmica ou o tá já já perde aquela dinâmica que na geração época 2000 uh, começa forte em termos de, de rap e, yeah. e outras formas de manifestação de arte. Yeah, naquele, naquele tempo que um gajo começa, tinha Ghetto Star, tinha Omega, tinha Indiferente, Tudu, tinha Extreme, que era nha grupo. Yeah. Até. Então, aquele tempo era cena quente-quente. Era som pa li, vários ta vires, e pasa som pa li, pasa som pa li, som ta toka na, na carro, e kili kela. So ki di akordu ku tempu, rapaz kumesa ta viaja. Rapaz kumesa ta viaja e rap kumesa ta kumesa ta dixi poku poku. Ma Carter ka reia, Carter ka disisti, Carter kontinua ta susti, susti rap Tarrafal. E ti inda ka ta susti rap Tarrafal. Mesmu ku kritika, menus, mesmu ku, ku difikuldadi, ma Carter sta li pa suporta rap Tarrafal tundi ki bai. Si kre mi so, N ta leba-l alén di orizonti. E kuzê ki sa ta falta na rap Tarrafal pa rap Tarrafal sta entri kes top di, di Cabo Verde? Horas ki nu ta oia pa, pa rap na Cabo Verde, ou bu ta oia, bu ta oia certos nomis ki sta la di riba. Tarrafal nka ta Kuzê ki oia. sa falta? Uh, sa ta falta uh, union, sa falta vontadi, sa falta prazer di fase. Sa ta falta txeu kuzas inda. E horas ki rapaz ki é kabesons ta fala di rap ta fal ka ta limia nomi di Carter é lamentável. Po Carter é, bu pode fla Carter é, é pioneru di, di rap ta fal. Porque es tempu ki rapaz kumesa kanta Carter stivi la. E Carter stivi la ta skreve ta grava son. Ma es, es ka ta odjaba Carter, uh, ma ki N pode fla, na kes nível di sel, ma di ses, ma Carter staba la. E horas ki es ka horas ki es ka fala di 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 Carter é é tipo ki es sa ta exclui un rappers di di Tarrafal pa ka sta na ses meio ata. Então é kela ki tenenu ka ta txiga topo. Ata é kela. Por exemplo, ora skodja nomi tipo Cés Fei, um jovem também ki nhos começa basicamente junto na, na labuta na, na rap. E ó ki odja la di riba na topo di kes nomi, uh, bu ta xinti orgulho, bu ta xinti ma Ma bu tanbe bu pode txiga la i bu ta parabeniza-l pa perkursu ki el ta Credo. faze. Sas fei un di kes rapper mas fudidu ki sta na, na, na rap ki what é. Sas fei nu, nu kumesa kanta what é. Sas fei un di kes sta la, ami n kre pa bai mas lonji inda. Ami n kre pa e bai, pa e bai, pa e subi so subi. E si N ka sta la e debe ser algun algun kuza ki sa ta falta, sima nu sta falaba anteriormenti, é algun kuza ki sa ta falta. E senpri ki ki nu ki N txoma-l, alves el ta txoma-nu, ta troka ideia, ta fla, poxa Carter, abo abo nton é kuzê men, é kuzê, é kuzê ki sa falta men. Ote letra top, videoclipe top, é kuzê. Ote é é konplikadu, ma kel-la é ka motivu di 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 un di un baxa bola, é motivu di di kore, di faze koreria pa N txiga na undi ki es sta. Yeah. E Kada un ku se momentu alves sertu. N pode ba pasa-l. Yeah. Sin, alves N pode ba pasa-l. Kada un ku si momentu sertu, nu ta kridita kela. Sim, é tudu nesse tempu. Yeah. É pa kultiva, pa kontinua ta trabadja. Uh, kaminhada, Carter. Kuzê ki sta na kaminhada? Kaminhada sa txeu kuzas top, sa txeu mensajen, sa várius tipus di múzika. Nu tene afro, nu ten batuku, nu tene, nu pode ben ten kizomba, asi pa rapazis ka dilira mas txeu inda. Uh, nu ten R&B, Nu ten afrobeat, nu ten várius, várius stilus di múzika la. I, i kel álbum, álbum inkume, i uh, kaminhada. Kaminhada kuzê? Kaminhada é idikason, é forsa di vontadi, é inspirason, é labuta, é vitórias, é dirotas, é, é tudu sena ki ta envolve ku mi Desdi la tras, desdi kumesu. Nte. Yeah. Kaminhada então. Já tem data pa sai, pa primeiro, pelo menos pa primeiro single de Primeiro single sta previsto pa pa entra na abril, ki é um afro ki N da nome di Enemies. Enemies quer dizer é tudo kes rapaz ki ta fala mal di nha trabadju. Nte. Nton pa mostra-s ma mi N ta pasa nes sima fogueti. N ta da-s oportunidadi, N ta da-s dos mes pa es ka lansa ô pa es lansa. Si es ka lansa, karta ra ki ta ben, ta pasa nes sima bala ki es ka ta oia, nen fumu. Uma ki dentu di stilu más jóven, undi ki jóven ta ta puzisiona, tipo rap, afro, otus stilus, ten kel tipu di di konfrontu la, di di dizafiu, di di Epá, di bifis por, por, por exemplo, ki izisti na rap. Pamodi ki, ki izisti? Kel-la ta faze parte. Bifi ta faze parte di rap. Ah. Ma ten bifi ki rapaz ta manda ki ka ta da pa, pa responde. Ki pa kume, pa bebe un agu, pa deta pa durmi. Ami N ka ta responde bifi. Ami N ka ta responde bifi. Yeah. N ka ten tempu pa responde bifi. Ami pa responde bifi N ta prefiri sta na studio pa N grava 50 son un dia. Yeah. I mi si un algen si N kre responde bifi, izénplu, ta lansa múzika gosi li, djo manda Carter bifi. Carter si kre, ta respondeu na un sigundu. Kel óra ki múzika sta na YouTube, é so N liga konputador, tau, kabésa é abertu, prugrama é abertu, beat na banban, grava, lansa. N ka ten ténpu xinta pa skrebe. N ta da-u vantaji di lonji. Inda N ta pasou na views, inda su kre. Kal ki é bu midjór múzika, Carter? Nha midjor múzika é komplikadu go. N ten nha bu, N ten nha anju. Nha bu é kontinuason di di nha anju. Nha anju é múzika ki N faze pa nha fidju. Kantu nha fidju nase, nton N faze kel múzika nha anju, ki inda ka lansa, ta ben sai na álbun. Ma ten munti múzika ki N ki é nha midjor múzika. Yeah. I, i kuzê ki sta pa ben ki ki pode surpreende pesoas aí? Carter ta kanta batuku. Você vai fazer um bat- um rap na batuku? Você vai fazer um Ou rap, Um batuku um próprio na bat- batuku. Pode ser batuku na Mistura. batuku, pode ser mistura, ou até. É tudo de um pouco. Pô, Carter ta consegui canta na qualquer estilo. Último som que sai de Herman, uh, bem com participação, também traze um finadeiro, um cantante de, de batuco, que é Teresa. Teresa, já. Sim. Falar desse, desse projeto e dessa música, kuzê ku xinti, mo ku estive envolvido naquele projeto lá. Uh, aquele projeto lá é simplesmente o seguinte, Herman sempre tem suporte no trabalho, tem aquele suporte. Então, é chamar meter um, um projeto lá. Então, canto um bem, mostrando aquele, aquele beat. Eu falei, ah, eu queria para para fazer um, um parte de rap nele. Então, antes começa ta, ta, ta fala, mi já não tinha cabeça, já é um trabalho. E logo começa a escrever uma mão, já está. E próxima semana eu não estava no estúdio tá, tá fazer gravação. Yeah. E trabalha com o Herman é top. É top. E mais top ainda é trabalha com o Teresa, únicas melhor batucareiras de Cabo Verde, por falar. Yeah. Cabo Verde não, de mundo. Teresa, Teresa é bom por acaso. Yeah. Uma senhora que tive o prazer de fazer um programa com ela, entrevistar. Uh, muito viva, muito ativa, se entende, muito espontânea. Que a Teresa E- que te escreve. Espanta quando a Teresa entra no estúdio. Pensa a Teresa teve com letra na, na móvel ou na papel. Nem na cabeça que tinha. Para uma hora e, e, e música que não fazia rápido. Então Yeah. aquele dia que eu estava no estúdio, pero olha o que Teresa faz. Teresa vai chegar no boca, letra seja. ó. Já está Dentro nele. desse chapéu, deve ser respeito. Yeah. Ah, bom, nesse, nesse contexto de musicalidade, três nomes que contribuem bastantemente no bom início, no bom início de música. Três nomes, três nomes, um traquino também. Uh, Ta ben Zé, ki nu kumesa kanta djuntu. Ta ben Junior Cedric. Yeah. Óras ki bu odja pa pasadu i oi bu pai na, na varanda di nhos kasa ku si violon, ki sensason ki tinha? Ki memórias ta pasau? Bo ta lenbra-m kes ténpu ki nha velhu ta sta ta toka, N ta sta sima burudjadu, ta salta, ta djata. Sima nha fidju, óki N sta na stúdiu ta grava múzika, el ta sta la ta ta salta, fika kontenti si. E ka ta, e ka se kuzê ki papá sta ta faze, má e ta sta la alegri. E ta lenbra-m, ta lenbra-m txeu kel-la. Bo bu pasa pa txeu momentus di vida. Ten alguns momentus ki bu pasa ki bu ka ta dizeja pa ningen pasa. Durmi ku fómi. Ah, é? Kel-la Ya, kontise? N ka ta dizeja pa ningen durmi ku fómi. Yeah. Pa tudu fidju parida ten un pon di kada dia para se fidju. E abo, tudu jovem ata imigra, mo. Tudu ata buska visto pa kore dipos da milha. Ei, Abo, de, bu mo, nunka dexa fasi la? rapaz bai, mo. Dexa rapaz bai. Rapaz ta bai, ta trabalha, ten traze dinheru di Cabo Verde. Ta faze es bon mesa, ta faze es bon muxu, bon sufá pa es xinta nel, bon mesa di televisão pa es pô ses plasma riba del pa odja. E bon e estante di kuzinha, bon armário, bon guarda-fato, bon kama pa deta nel. Nhos traze-m katxotxo, rapaz. Inda ten tempu pa N bai. Ou então se bem, então é pa bu ta kre pa bu música leba-u, tipo, pa fazer um show na Exato, Portugal, na N kre França. faze un show. Ma si parse un oportunidadi, un kontratu, trabadja tanbe ka nada mal. Ou então nhu kre larga terra então? Não, sa ta fla, si parse. Ma por enquanto karta sta li ta ta labuta. Kuzê ki ta leba un jóven a sai di es téra li? Bo, pur izénplu, si eu pensa un dia sai, kuzê ki ta motivaba bo, ki ta ki ta insentivaba bo a largaba tudu, ka largaba Kabu Verdi pa viveba na na stranjeru? Tipo, ami na na pa N fla, mi pa N larga, N ka tivi kel asi pa N fla, ya, ma N ta larga Kabu Verdi pa N ba vive la la stranjeru. I si rapasa ta bai alvês é malandrisa tanbê. Ó, malandrisa, abo si bu sta na Kabu Verdi, nada ku ta faze, ku ta trabadja, bu ta ten sonhu di nbarka, di ba vivi la, ma alvês nen la bu ka ta trabadja mo. Eh, abo la su ka trabadja, bu ta, mo ku ta faze pa Eh, bu ta da vivi? so bazofu. Mo ku ta So, da so, bazofu sen so trabadja? na, eh, so na street. So na street, ma e sena si, ah, nunka tivi kel, kel asi vontadi. Txeu, txeu ora go ta da na kabesa, mo Carter, eu da experiente di bu viaji. Ma ki N torna raporta atrás ki N odja bo djuntu ku mi li sin. Ta fai, abo kuzinha ta fase ropa si nun sen Nilton djuntu ku mi li sin. Ai ki bai, nu ta djuntu, nu ta torna ben. Eh, Oh, no. ta fai ba vive la, la Europa. Europa ku li, é, é dinheru ki é más txeu, mas si bu ten kel dinheru ku ta konsigi kunpra bu, bu, bus kuzinhas, bu ka ten nisisidadi di bai. Yeah. E Carter hoje é pai. Pai, bu pai bu filha tem um ano. Não. Você tem um ano, Ah, você você tem tem, fazer- tem 8 meses. Mas você tem que fazer um ano. Ah, tem que fazer um ano. Ali uns 3, ali uns 4 meses, 5 meses, tem que fazer um ano. E tem filho, é fácil, é, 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 tem teu despesa, é tranquilo, é mole. Ah, nunca senti dificuldade naquela parte, né? Para mim, deu dó, tenta comprar dois caixas. Tolita, N ta kunpra pode fla un kaxoti di tolita i iogurti kes kuza la N ka N ka mutu kunpra ma mi N ta kre da nha fidju so kes kuza bran bran i sopa i tritura ligumis tritura i fruta faze konpota del N ka xinti difikuldadi ku ku kria nha nha tropa nha rapasinhu kel-la é eroi kel-la é anju da guarda. Abo ben ten fidju na momentu ki tudu kuza é ka suju, presu tudu kuza é suju. Abo ka ta xinti kel kel i tipo kel difikuldadi o o ka sa ta atinjiu presu di produtu ki es subi na na Nau, stera na li? kel na kel parti di di nha fidju e ka ta atinjin, pamodi N ta perta bariga pa N dividi ku el. N ka ta xinti kel kela. I na nha, pa nha parti N ta xinti. Ya, ki N kustuma ba kunpra kuza na loja, N ba ku dos kontu. N fla, oxi, N ta faze bon parada di konpra. Mo kantu N bai ben ku un bolsinha di di 5 skuru xeiu. Nen ka bolsi bolsa di 10 skuru. N fla, nau, keli N rasmunga tudu kaminhu mo. N fla, keli ka ta da, ka ta da. Kuzas é ka suju. Ô nen dinheru ka sta, trabadju ka sta. E renda e munti dispeza mo. É komplikadu mo. Alvês N ta gasta dinheru más txeu ki kel ki N ta ganha fin di mês mo. Mos, É. aquele é mole, imagina. Agora alvês N ta gasta, mo, ten dia ki N kustuma gasta kuazi 40 kontu nun dia mo. Yeah. Não é assim, tá, dinheiro tá bem, eu compro aquele dia, paga aquele dia, paga renda, é água, é luz, o dinheiro tá bem, se bom, há quem para, quem. É, o 40 conto consegui fazer conta. Ka, ka ta da. Ulisses. Ku José Maria Neves, nhos djobe kuzê ki sa ta faze la pamodi Cabo Verde sta mal. Eu ta experiente. Recado para rapaz di governo ku di presidencial pa. Rapaz tem que ta djuda ka o povo cabo-verdiano pô, dinheiro ka sta. Ok, nhos dar kel trabalho, nhos pô salário mínimo 20 conto. 20 conto ta da pa pa paga un despesa, ta ta ta, ainda ta da seu troco. Ou 13 conto, 11 conto, kuzê ka ta da pa kunpra nada. Abo 11 conto na mi, ou 13 conto na mi, a kin paga renda 10 conto. 3 conto é, é pa dividi luz ku água. Yeah. Ó, kuzê ki N ta kume, ó. Kuzê ki N ta bisti? Kuzê ki N ta da mininu? Ka ta da, ka ta da. Eu chegava de abordava eh, anos atrás algum temática sobre sistema, alguma coisa de, e, de governo, coisas, tipo, coisas que acontece que você relatava situações que era assim meio Ah, tem uns complicado. tempo na Tarrafal que MPD que se mandava. Aham. MPD que ta sai pa nada que tem. Então aquele coisa lá ouvir de volta, carta foi bom. Ta fazer um carta de povo, não ta manda para sistema. Fazer um música que chama carta para povo, larga. Larga. E, e um mês também, eh, não só bom, teu, teu malta, seu jovem, Que, fazer que tempo, que tempo era só sistema. Yeah. Enquanto tchau, o homem tá cantava para pequeno, tchau. Era sistema. Tudo coisa sistema. Gosta com sistema, não gosta. É Jurite, Lili e Maresia. É aqueles negócios aquele lá. Yeah, gosta de música mais para love, Yeah, mais, mais para pa love. tranquiliza. Há o problemas que continua porque maltas que tá fazendo esse tipo de músicas de intervenções assim, deixa de fazer. Como é que eu tô isso? É, para o rapaz. Dinheiro, dinheiro, rapaz, dar dinheiro, dinheiro, precisa dar dinheiro, bom, rapaz, cara para sempre. Ou fala ou cara para sempre. Bom, Miguel, não sei, mas tipo, é, é, é uma Mas, situação que, que de reflete. Vai, Exato, que exato. Hoje, tempos antigos, tem malta está a fazer temáticas voltaram para para sistema ou para situações de, de Cabo Verde, situação Sim. de sociedade. Naquele contexto de reivindica para melhora, não sei se coisas já melhora ou não. Coisas, coisas até pior cada vez mais. Então, onde que as vozes está? Que as vozes e vozes. Onde que está? Aquela era paz que é para liberta. A mim, tá continua a fazer. De vez em quando, tá faz um som para o sistema, tá manda a boca, não tá critica. Até. Mas Mas a paz é para tornar bem. Botaste que esse tipo de temática, lá, de certo modo, é pode, é pode ajuda a muda paradigma na, na nesse Tá, contexto. tá mura, tá mura, tá chuquis próprio. Esse tá ouve. Ele batalha, manda as bocas de tudo maneira. Tá, tá frio esse. Não sei o que se faz, que trunfo que se faz, lá, tudo cala. Mas tem que estar a paz para continuar naquele mesmo luta. Fama, tipo, preço ia subir, mano. Ninguém que está canta. Ah, Ulisses, coisas ia subir. Arroz é vira caro, nunca tem nada para consumir. Então, até se mesmo pôr na, na flash gosta de elétrica, tá calmo. Tá vira rap. Tá vira rap, gosta de. Então, eh, não, não sensibiliza, não continua com aquele mesmo, com aquele mesmo gara que não tive no início. Até não critica. Que cenas que você tá, que você tá corre direito, não critica. Não faz para melhorar. É aquela, porque jovens têm poder e vozes jovens estão ouvindo. Tobiro, entende? Tobiro. E, e rap é a única música, é o único gênero musical único que por intervém com voz e epá, manda mensagem para a sociedade e fazer a sociedade reflete Alerta, sobre a sociedade. alerta sociedade que você que tá passa. Yeah. Então, malta, que não canta só som de love, o som de love é bom É no bom, mês, é bom. mas também no mês são de reivindicações para mudar eh, situações de nosso Para país. revolta, no mês de Para no mês revolta. melhora esse contexto que não se passa, coisas já cá Ka, ka pa estar na, face, na Facebook com o YouTube tá fica tá comprar views, não. Você vai fica tá comprar views. Não faz som, não manda sistema boca para coisas muda. Exatamente. É aquela que é a mensagem que não fala passa. Ou não? Certo? E, cara, tá bom, desce que não sali do canal, não, não flow. Dá num flow, uma música ali boa que eu gosto, vou cantar ali. Ah, uma música teu, moço. Música teu e. Uh, por franco, nem que eu consegui lembrar assim de. Dá num qualquer tema, tema mais recente ou mais antigo que, que eu pode partilhar um, um trecho ali. Ah, chama. Xi. Aquele letra, tio, devem, devem nhabu, devem horas que lembra, devem angústia, devem muita letra. mano. De onde é esse? Chama. Sendo uma música de, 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 minha, de minha álbum lá que chama Caminhar. Canto pesca de pega caneta para escrever verso. Foi no começo, vontade de desistir foi no começo. A manca perde foco, o pão continua a tentar. Traça minha própria linha. E mesmo senti-me pós fora liga. N faze nha propi kaminhu, mi N uza nha rap komu direson I senpri N kaminha ku foku na vida, ma oji na rap N ta ten puzison N ka meste di grau pa N subi skada N kre faze nha bazi, konstrui nha kaza I mesmu sen views N tene pé na strada Kel otu pesoas dipôs Kel é ta sabe segredu, ó ki son sai. Kel Pa ó ka ki son sai. revela tudu. Ka ta da pa revela tudu. Dja nu raporta ma kaminhar ta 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 ben relata un poku. Nhas trajetórias. Yeah. Por isso ki N ta fla, e mesmu sen views, N ta kontinua ta faze, N ta kontinua ta tenta. Ou da ou ka da, karta sta na luta. A luta kontinua. Yeah. Kes ki txiga la, uh, susesu pa nhos. E si nhos puder, nhos pega na mô di kes ki nhos ta kridita ma ten putensial pa tanbê sta la, pa nhos poi na nhos na nhos ladu, pa tanbê kume kel pon ki nhos ta kume. Bu atxa ma, ma, ma é pusível kontise kel-li? Ma Marcos Ah, ta, ma é ta di- faze ma é la? difísil, mas eh, dja txeu, dja N tenta faze txeu tentativa i N ka toi kela komu susesu. N ka sai pamodi, se pamodi N ka sta na topu, eh, pamodi N ka ten views ou kuse, mas en termus di letra, N ten letras. Bu kustuma rekuzadu algun uh, featuring ki bu pidi algen pa nhos faze algun featuring ou modi? Rekuzadu sin. Ten un tropa ki é Vanda Alpina, eh, senpri N ta obiba el ta kanta, N ta kurtia se trabadju, nton N fla, ya, ki tal N faze-l un konviti? Eh, kantu N ta faze-l un konviti, sen susesu. E Ué, tinha outro compromisso, e ka ta podia, kal ki foi desculpa? Na, é kes kuza stories di manager e tal. E horas ki ten manager é komplikadu. Yeah. Ma e ka fla ma e ka ta faze, ma dipôs ben da un problema ki rapaz, pô, na Facebook sempre rapaz ta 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 bota-m piada. Nton e ba ta konta pa rapaz. Yeah. Nton N bota-l dos boka la e fla, ya, gosi ma bo rekuza-u feat. Rekuza feat é ka nada nau. Ami N pode fla ma N ka ten nisisidadi di kanta ku nun rappers ki ten. Pô, ami N ta repa, ami é melódiku, N ta konsigi kanta na kualker beat. N ka ten nisisidadi di pode fla pa N ba, pa N ba pidi un feat. Ma au ku sta na múzika, bu ta sinti obrigadu a faze un parseria. I gosi, parseria, kes ténpu bu ta konsigi faze múzika ku rapaz más rápidu. Dja N txiga di grava ku Boy Game, dja N txiga di grava na, na múzika di PCC ku Boy Game, dja N txiga di grava ku munti rapaz. Ate kes ténpu, ma gósi fla-m si Carter ta konsigi faze múzika ku rapaz. I óras ki N faze múzika ku rapaz ki N manda rapaz mensaji, bu pode fla ka ta, ka ta responde. Ate i óras ki, ki é Carter ki sta la, si rapaz ten manager, Un pergunta ki ki Mané ta faze, kuzê ki es ta ganha ku Carter? Yeah. Djen ta fase, ok, Carter, stabiliza sima bu sta, faze bu kaminhada. Kel-li nos dia, es ta txiga na mi. N ten fé ma kel óra la ta txiga. Bu ta atxa ma ma fama sta na topu, kel topu se é verdadi ou nau, ma ta muda konportamentu di di sertus pesoas? Ta muda sin, pamodi óras ki bu é algen bu ta iludi. A ki dinheru kumesa ta entra bu ta iludi. É txeu, é txeu kuza. E mi kela ka ta kontise ku mi, pa fla ma dinheru ta ta iludi-m. Ami N ta faze trabadju di karpintaria, nton é dinheru ta entra, ma N ka ta iludi. Oji bu ten des tenpu amor pa múzika. Múzika dja da-u tudu kel ki bu da-l ô inda múzika sa ta debe ku bo? Mo múzika ta debe-m monton di dinheru mo. Úniku kuza ki múzika da-m ki N ka ten nada ki kexa é stúdiu. Yeah. É múzika ki da-m stúdiu. I múzika tanbe paga-m 6 mês di renda. Múzika é pô-m panela riba. Múzika é ta da-m poku poku. Yeah. Si kre da skuru ma kel da skuru é ben dadu. Ou não. Tudo ainda é, é, é um processo. Porque hoje não pode ser assim, mas amanhã não pode ser sabe. Que assim, né? Certo, É, certo. Se você acredita na bu, na bu potencialidade, se você se você fazer com que tipo, bu, bu, bu alcança aquele objetivo que você tem lá frente. La frente. É pode ter parecer distante, mas é Está importante longe. é você resiste. Ou não? Si, segredu é pa ka diziste Importante tanbê. é bu ka diziste, porque Yeah. si bu diziste gosi li, alvez era manhan ki podia akontise. Era manhan. Ka é ka so mi. Yeah. É ka so mi ki sta na kel, na kel luta li. Sta monti omi la tras ki sta 300 milha nha tras, ki ten sedi di txiga la. Pamodi ki mi tanbê ka ta ten sedi di txiga la? É pa trabadja. Yeah. É pa trabadja pa txiga la. I N sta na trabadja. I nha trabadju un dia ta ser valorizadu. I bo, ora ki, por izénplu, ô gosi bu ta fala disso, ó ki ta odja, por izénplu, festividadi na, na Tarrafal, sidadi undi ki bu é natural. Por izénplu, resentimenti pasa Santa Amaro i bo foi un di kes ki selesionadu pa sta na kel palku grandi. Foi nau. Sakrifisiu pa pode txiga la. Sakrifisiu. Carter sta la ma Carter pasa txeu difikuldadi pa sta la. Alvês, alvês tipo, es ta odjadu na, na grandis palku, ta da bon show, ma kel ki sta di tras es ka ta sabe. I Carter é, é un di kes, Carter é un di kes primeru rapper na Tarrafal ki divia staba ofisialmenti na kartaz di Nhu Santa Amaro 2023. Pamodi Carter trabadja di janeru a janeru. Carter ka ta trabadja di fevereru a marsu. Carter ta trabadja tudu dia. I Carter, nhos ten ki ta da Carter kel ki Carter merese. Si Carter mereste 20, é 20. Si é 50, é 50. Si é zeru, é zeru. So N ta pidi nhos, nhos valoriza trabadju ki Carter ta faze, trabadju ki mi N ta faze. É so kela ki N ten di fla. Oji nhos ta, nhos ta luta txeu pa palkus, tipo palkus di Tarrafal, palku di nhos sidadi ki é natural, i otus palkus. Kal ki é, kal ki é nhos anbison? Kal ki é bu anbison Carter komu artista? Bu ta almeja sta na kes palku la, bu ta faze alguns kontaktu, bu ta faze kon ki bu txiga la? Como que tem sido o Falando processo? primeiro di, di nha zona, nunka N pidi pa N kanta na palco Santa Amaro di Tarrafal. Primeira vez ki N subi foi un fã, ki é Cleusa, ki txiga na vereador Senhor David, e ta obi nha trabadju e fla, pamodi ki Carter ka ta sta na palco Santa Amaro? E la ki es ba djobe muza Carter, e la ki tudu ba, es txiga na mi, es faze-m proposta, N fla ok. N ta seita ma pa N fla si pa N bai kara podri nhos pô na palku Carter ka ta faze kela N ta dexa nha trabadju fala pa mi si N ka podu N ta konforta ami ku nha anbison é é toka fora nha zona pô li ka ten ningen ki ta suporta-nu ka ten prizidenti ka ten vereador ka ten kolegas bu ka ten irmon bu ka ten amigus ki ta suportau é so faxada bu ta ta prifiri ba kanta na Gamboa N ten gana kanta na Gamboa N sta trabadja pa N txiga Gamboa ten noiti di branka ten baía das gatas ten palku la Europa N kre ba N kre resebe un konviti di seba pa N ba atua na na Merka N kre ba atua na Purtugal N kre roda Spanha N kre roda tudu kau E e pa isu é pa trabadja. E produtores N ta fla nhos, ka nhos djobe so kes ki sta la riba, nhos djobe ken ki sta li dibaxu ki ten bon trabadju tanbe. Nhos da oportunidadi pa mostra mundu ses talentu. Ya, realmente pode ten bon trabadju e ta falta alguns kuzas pa envolve Exato. na, na bu cenas pa, pa ki ki bu poi más alén, kel pujansa ki bu ta precisa. Porque, É un mo. Yeah. É un mo pa N ka subi kel últimu skada. Ma kel últimu skada parse-m é mi ki sa ta da. É, é tipo, un sta sima prigisa, un animal ki txoma prigisa. Es sta lentu, ma dia ki, dia ki N pô pé na txon, tudu ta muda. Yeah. Tudu ta muda. Yeah, ora ki bu oi pa tras, uh, la tras kuandu bu kumesa, i oji o ki bu oi bo na bu kaza, ku bu stúdiu, ki bu ta faze bu produson, sen dipende di ningen ki talvez kuandu bu kumesaba, si kalhar N ka sabe si nhos tive ki kore tras di algen pa grava nhos, o modi ki é. Fla-nu kel konparason li, modi. Mo kes ténpu ki N kumesa kanta, nu pode fla nu ka tinha nada. Nu tinha kes konputador, kes kadera sima di li ku praia. Nu tinha nos aventuinha, nu rabenta aventuinha, nu ranja pó di vassoura, nu tinha kes micro, nu kunpra microfone, kes kes tipu ki pilotu ta tene, nton nu rinka nu pô na pó di vassoura, nu kumesa ta grava. Nunka tive kel difikuldadi la ku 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 kóre tras di algen. I gósi, N tene, N pode fla, stúdiu pró. Pro entre aspa. Otus é ka pro, ma pa mi credo. Si N djola atrás, N ka tinha nada. E oji N sa ta, e desdi inísiu mi ki fazi nha propi sena. Sima N txiga di flaba, mi ki grava nhas múzika, mi ki fazi nhas master, mi ki, kes ténpu nen masterizason ka tinha. Kes ténpu éra poi da ku kontrol, da poi pa maman, poi normalize. Son dja sta na roda tudu kou. No gosi, no gosi nu ten beat original, nu ten mix, nu ten master, ten engenheiro de som, ten tudu. Yeah. Kuzê vira más, más exigente, eh, ki é natural. Tipo, se calhar lá fora já existia, mas na nós só gosta que também Só gosta que também tinha. Porque no, nós, quando não come, mais tá começava, era de forma mais rápido, mais, Mais rápido, mais amador, já. Você entende? É, que tem coisa de cansa a cabeça, tchau, com mixagem, com Catará, catará. masterização. Ku gana grava, pode bater lembra de, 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 de masteriza com fazer mixagem. Qual que foi o primeiro programa que eu grava nele? Colorite. Colorite. Colorite, tudo homem grava nele. Colorite, vai Adobe, Adobe, vai Reaper. Chega de grava na Cubase. Yeah. É, sim, mano, tem fé, mano, tá grava um dia na Pro Tools, dar um bom Mac para fazer um bom programa. Yeah. E bom, e bom, assim, como que eu aprendi, cara? Tá? Mexe em tudo aquilo que é programa, tem aquele domínio de que esse programa, software, para você tá fazer a produção. Ah, um gajo atrevido, é que tá estava vindo com o Devil Key. Yeah. Estava na próxima bola, mano, Devil Key. É, sempre eu estava me apanhando na casa, então a mim tá aqui em Bahia. A mim tá xinta, mas a minha olho é na tela de computador. Tudo que você quer andar lá na casa. Então ele aqui catro começa a tica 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 e a gente chega de grava, a gente chega de grava, de prende, a gente chega de ensina alguém grava. A gente chega de ensinar alguém grava. E bom, ele lá. Ele lá Então, que hoje tu- então muita gente uma mas já você dominar para fazer a produção e produção de outros alguém. Certo, certo. Tem aquela capacidade de fazer, né? Para mora, em termos de edição, é tipo edição de vídeo. Acabar YouTube para me aprender. A mim baixa programa, mim começa a lagante. Então é um homem tá põe efeito assim ali. Tá por Nairobi. Nairobi primeiro é simples, é que é difícil. Até pensava em fazer videoclipe que é complicado, que é complicado não. Yeah. Simples mas. E para uma hora quem começa a fazer videoclipe, para uma acontece 6 anos atrás, quem que curte, um homem está a fazer a própria produção. Entende? E a pessoa assim, então, senhor Porta, ali no estúdio. E pode saber, hoje não tem Carter MC, quer dizer, que hoje sempre não tem ali, se é que ali tá aparece na câmera, tá por trás lá na técnica, Isso era técnica. tá fazer mudança de câmaras, de ângulo. Carter, não te agradeceu profundamente pelo contributo que você tem feito para o nosso programa ali. Boa, é de casa, você fazer parte disso. Você entende? Certo, certo. Quero que a cabeça agradeça, mano. Ou não? Quero que a cabeça agradeça. E para o percurso, mano, me, me dá flow, tem potencial para estar na grandes palcos, você entende? Se ainda que acontece, é Também. bom ali também acontece. Também acontece. Nesse momento certo. Tudo na senhora nesse tempo. Ou não? Certo. Qual que foi a maior dificuldade que o Carter eu passo antes de um fim, eu vou falar ali? Maior dificuldade no mundo de música ou na vida? Se for tudo. Maior dificuldade na vida. É quando eu namorava com meu pai. É, meu pai teve bebo. Até aqui tinha casa. E buru buru. Ah, sei, custa bêbado e tipo, nunca te importa com nada, até. Ainda está com a mulher lá. Eu falo para ali, eu falo para lá, então. E aquele coisa lá começa a te virar cada vez mais pior. E chega de pão parou. E me agradecer pelo pão parou de casa. Famosa que a pão me parou. Hoje nunca tinha estúdio, nunca tinha filho, nunca tinha mulher, nunca tinha nada. E uma mensagem que me deixa para paz ou mulheres que te vivem com seus pais e com seus mães. Tinha hora, não tem que estar saindo na zona de conforto para buscar um vida melhor. Para não ter, não ter nossa família, não ter nossa mulher, não ter nossa cama, não ter nosso que Assim, se você tem um canto para o banca, para o estabilizar, é sempre bom. Yeah, aquela. Às vezes tem uma situação de vida que te pô a supera. Exato, Entende? Que e hoje desafios. se superaram. Yeah. E você te jura também que é alguém que estava acima de mim lá atrás. Até. Cara, alguma coisa que você queria falar nesse programa ali que o que falando ainda? Mas a minha coisa que está falando é só benção para ano. Yeah. Só Deus pode ajudar para não prosperar cada vez mais conosco, Oh, por não. isso, sabe? Eu só quero que me se fala. Esse eu. Sucesso, não te desejo para o nosso futuro, pessoal. Para o Nosso nosso futuro. futuro. Nosso projeto, por sabe, carta nesse projeto de Exato. música. Sucesso tem que bem, porta tem que abrir. Se porta que abre, não tem que saber Não tem que te arrebenta a porta. Catarina nem vá para a janela, não tem que te arrebenta a porta. É kel pessoal, então, sima raporta hoje nes studio di Pode Sabe, nu tive ku Carta MC. Carta, obrigado Boy. pa presença. Nu ta deseja sucesso, mas sa fali que esse caminhar sirve di motivação pa pessoas que ta ben ouvir. Pa alguém que está na luta, pa que ouve caminhar, ta fala, eu, a é capaz de fazer cima carta lá. E mi é exemplo de teus rappers. E teu rapper tá espelha na mim. Então, teu rappers gosta de fazer trabalho. Horas que um é independente. Tá falando, uau, Jesus é na carta, ele já tá, já tá fácil até. É aquele pessoal, então, já não sabe qual é, não se fica direto, um one love para tudo quem quer de one love. É nóis. É nós na casa, ok? Bless. Obrigado em tudo que suporta esse programa, Pode Sabe. Os banhos subscrevem no canal de Carter MC para mostrar se novidades para bem e na abril não te prometem os coisa bruto. É aquele pessoal, one. Love.